Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwaunyenji mavyete fika ni mwaunyenji. Fika ni mwaunyenji mavyete. Oto pieza aja kulibe pano. Ajamina nkati mfwen. Kumati BOMA ndilo mweli. Ulibe nso yayi. Ayigupto munkaona aja. Simuzaona so. Kulilongo munkalepera kupita kuja. Pano kukupitika ndithu. Anthu mmanyumba mwali osangalala. Chifukwa Bible limatiuza kunena kuti anthu a Mulungu akalamulira anthu amakondwera. Ndipo oyipayo akagwa akuti kumamveka chani? Kumamveka tu kusangalala tu. Munthu oyipa kuti muziwe kuti munthu oyipa choyipa chikamugwira anthu amasangalala. Munthu wabwino choyipa chikamugwira anthu amalira atu. Munaona bwanji Chilima atamwalira aliyense kulira amweni kulira. Achikangawa ali kunamizira kafeki kenakata mwanamize kuti ndadwala tione kuti anena kuti chani. Kudabwa anthu akuvina amene atulusa maspika. Chamwalira. Ndiye osamadabwa yayi. Osamadabwa. Imeneyo ndi nthawi. Imeneyo ndi nthawi. Mpaka na pano MCP sakusikimiza kuti aluza bwanji. Chodabwisa nchonena kuti inu mwana ngati muinadi. Mwana ngati muinadi. Ine last year ndakati kumaweza chakwera inu ngati muli munthu ochenjera. Tapanga ni resign. Chifukwa mukapanga resign anthu akuona ni kuti ni wanzeru. Next year 5 years izo kuzayimira anthu azatera akumachakwera chasana lolakwa because anapanga resign. Faka anthu amene anali mu government ndimo ndio mwana lakwisa. Koma ayi ndithu. Achakwera tachosana anthu ntchito. Awa amene umukhala wa ndizigawenga ayi ndithu. Achakwera ndi mmene ngozi yachitikira apa pamuti ya ndege ntchito zina zithe apa ma resignation aya mwene. Ndiye munthu ukasamana kukumwalira. Munthu ukasamana kumkufa. Munthu ukasamana kugwa. Amamba kufane makutu. Munthu kaundiza ka 90 kaundiza ka 100 ukazangosiya kumvera makutu wako akazango amba kusiya kumva kufa kokoso ndikuti palibe munthu amene ali wankulu wokuti samayenera kulangizidwa. Aliyense amayenera kulangizidwa. Ulangizi ndi uphungu ndi wofunikira. Ndiye sunganene kuti ine ndakula pale mmene ngandilangize ayi. Ukazangofika size manager kugwa kokoni kuti komaso kumakane ma advisor okuza chilungamo ingakhale sizomwe kufuna kumva. Madziwa anthu fe timakonda anthu otipopa. Timakonda anthu otichemerera. Azinzathu onse ndi amene amatipopa amatichemerera. Munthu aliyense amene anatikhazikapo pansi kuti tsina nkhulu ngati nasi tinamutenga kuti ndi hater ndipo tinadana naye. Awa usiku osafuna kumva ziti achimwene bwana ndikhala apa ayi simungatiuze kanthu maheta. Kumalangizika munthu. Nobody is too old for advice.
We all need advice. And the day that you think that you don't need no advice, or nobody want to tell you nothing because you're grown, that's the end of you. Just know that. Just know that. So the previous regime didn't want to hear nothing we had to say. They used to think we're stupid. Like we some crazy people just coming out the boondocks, coming out the woodworks, you know, and looking for validation and looking for fame. So we just running our mouth, basically. No, man, take heed. Take heed. There's been a lot of times I come over here on Facebook for years and I say something and don't nobody want to hear me. You know what I'm saying? And then they end up getting fucked up in the end and want to come back to me and say, hey man, and you was telling me the truth, but it's too late now. You know what I'm saying? The reason why I was saying that is because I wanted you to avoid the whole consequence. You feel me? So if I come over here and I see some and I'm speaking to some and you think that it's a game and you think that I'm just over here trying to play with y'all and you don't pay attention to what I'm trying to tell you, if you end up getting fucked up, that's your problem. But don't say that I didn't tell you. Don't say that I didn't warn you. You know what I'm saying? So this goes out to all of you out there. You know what I'm saying? Take heed to people telling you something. And always have people that tell you the truth. You know, don't always have people that always lie to you, telling you what you want to hear all the time, stroking your ego. Oh man, this and that, whoop-dee, whoop, whoop, whoop. Don't fall for that. Go for a person that tells you the truth, even if it's something you don't want to hear, even if it's painful, unless it's the truth. You feel me? Have people that challenge you to tell you, yo, man, you wrong, bro. That's not you. That's wrong. Not no, oh, you the king of the king, BOMA ndilo mweli, anataka kukondani, ndendi nyatwa. You know what I'm saying? People just lying to you all the time, and you think that's love. And you think you're going to become a good leader with that. Learn to take advice and have people around you that can tell you the truth, no matter how it hurts. People that can look you in your eye and tell you. People with integrity, not just liars. People that just want to get something out of you. People just want to use you. And you think that's, and everybody that's telling you something you think is a hater. No, man, not everybody's a hater. Some people just want to see you do better. So, back to Chifukwa. And how many more my email as the no, 7 my winner. Ku UTM, ku DPP, Osasia, kumvela malangizo mwafu. Never stop taking advice. You know, if you're used to people that just lie to you, you're not gonna grow. You're gonna regress. People that tell you the truth, in Chifukwa they say, wakutsina nikulu ni nase. Omaziwa muntu ukamala kuisa mucho. Ukamala kuisa mucho. And Ali said, amene saba nkukonda. Ama nkukuyangana. Nkuma kuseka. Chifukwa akufuna kuti iwe uzitani? Uzila kuisabe. But when you have somebody that goes out their way, people that got their own problems to worry about in life, first of all, you know, don't nobody got time to think about your problems. But they're taking the time off their precious time. They could have been doing something, fixing their own problem. But they're over there telling you, hey, bro, come over here. Whoop, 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 whoop. Hey, you better pay attention. Chifukwa masiku anowa aliyense ali busy kupanga ndi zake. Ndo kampeza munthu nenga nthawi yake akukulangiza. Amene yoyo si chisiru si heta. Chifukwa iye munthuyo ali m'mavuto akuti azipanga.
ineyo kumabwera apa kumalangiza chakwera kunja ndimalangize chifukwa ndimaona ngati kuti iwo ni munthu kuti azimvera zokuti achinyamata kuti chani koma zinangonesa kuti chakwera anali munthu wozikuza wozona ngati kuti just because iye ndi president iye ndi wamkulu that nobody can tell him nothing. So that attitude is what brought him down. The guy could not simply listen. He was so arrogant. So also makalaji muntu chamakania. Don't be too arrogant. Everybody is a person. Everybody can stand correction. I can stand correction. I'm not always right. You feel me? And people advise me, and I take the advice. You know, people call me on the phone, I take the advice. Because once I stop listening to people that love me, because you got to know that most of the people that come and tell you these things, it's coming from a place of love. You know what I'm saying? They really love you. You know what I'm saying? It's not coming from a bad place. So, ukabala kumulangiza muntu umakati muntu uja kunkonda sikuti kumuyankhulira kuti ukumulangizira kumuzonda yayi ukumulangiza faje kunkonda ndiye pala anthu nake umayita kudziwa kuti awawa amandikonde ngalafika size yondilangiza ndimvere osamakhala ngati anthu a MCP anthu osafuna kumva za munthu kumazichepesa munthu ndiye mavyete kamabwera apa anthu ino ndifuna muonenso ma video onse muonenso mabifi onse amene ndakhala nawo ndi anthu osewa amene ali pamene pa ndimuone kuti anthu osewa anapanga bifi ndife zinathera bwanji. Munthu aliyense amene anabwera apa kupanga go against mavyete alipo chigulutu zinathera bwa mukudziwa baba ntchito zitha za anthu angati mukudziwa kuti ndi chigulu chingati chomwe ntchito zitatha apa. It's just a coincidence kuti anthu akapanga face mavyete amakumana ndi judgment. Coincidence? Anthu osewa amene panopa ali kuti chinake chimaonekera ndiye pali yena ndikamayankhula papa azobe amene angaduze chani kungokhala 2 weeks Felix munthu uja waphedwa nkhani yake yomwe ndimakamba icho. Ndinabwera apa kumakuwuza kuti magayi osaba mukapita ku Joniko osaba mukabwera mu America muno osaba osafuna kumve 2 weeks uyo wamwalira uko chakwera nduyu waluza mpando kusamvera ndipo sije kwera ekhaya ndi akulu tikumakhala moyo ongofuna anthu oti azitinamiza anthu azitipopa anthu aziti koma iwe ndi dolo anthu amene ajawa ndi amene atakupwetekeseni. Phunzirani kukhala ndi anthu omwe amakumvesani uncomfortable. Phunzirani kukhala ndi anthu omwe amakuwuzani amakuzuzulani zinthu zikalakwika. Anthu amenewo akukupangani polish. You're being refined. You're being challenged. So every time you are challenged, you rising up to the occasion. And that's adding more value to yourself. Tai zonse mukomani ma challenge. Ma challenge aja akoma kubangisa ninu kuzindikira potential yanu yomwe simunakayizindikira opanda challenge icha. Ndiye pala nthawi yakenso umata kwa basa gamu kwa panga ofa gamu ucho akunkana ndiye kuoza kuti man munu nkankama akumenya mbama atu zone wewe kaluzo nkankama iwe ndi ndani waoza chilungamwe pomwe wina akuthokoza
nunga kama iyi asibwera bo wabwera bo ase basi faka kudziwa kuti iwe wampulumusa kwa anthu 100 amene anakakumana nawo ndikumva kunuka kwake iwe wampulumusa pomwe wina ujasaona zokuti iwe ukumpulumusa kwa anthu ena kuti azimunena azimuseka ndiye osemwanda kumakhala ndi anthu kuti amakunamiza kumakhala ndi anthu amakuza chilunga pa anthu anakese kuuza chilunga amakwiya amwene kwiya tu kwiya iwe zuno kanduze kuti neyo mkamma kunoka iwe kuti ndani ndiye pay attention to the company you keep. You know, I like people who tell me the truth. I like people who tell me the truth because at the end of the day, they're sharpening me. It's to my benefit. Amene kukuuza malangizo. Iye malangizo sukuti ampindulira iyeyo. Akupindulira iwe. Nimakumbukira ku skulu kwathu tikamasewera nklasi muja phunzitsi kumatuza kuti hayi ndapanga ifimangosewera aphuza amatuza kuti mafana umusoja ineyo tu form 4 yanga nalemba nayo namaliza napita ku college naphunzira pano ini ntchito kaya inu mukhonza ine ntchito yanga ndikulipidwa which means kuti munthu mphunzitsi uja poti phunzitsa ife uja it's not for his benefit. Timabanga benefit ndife ndiye kunali bwino kuti timvere iye because iye ujatu nanga ine ndizapanga po benefit kanthu kwalangiza chakwe mesha apanga benefit ndiwo ndiye malangizo amakupanga benefit iweyo wasati munthu uja ndiye ukadana naye munthu uja ukuziluma wekachala zakuzimeneza ndiye munthu pena pake kumunthu kumazikonda kumaziwa kuzindikirisa between munthu amene akungoheta ndi munthu yemwe akukuza chilungamo ndipo munthu kumathokoza kuti pali anthu ena amakukondabe omwe akumakulangiza ndiye izi zomati hey simunganduze ndi chinthu chimodzi chomwe anthu ambiri akuonera mavuto ku Malawi kunyozera kaya munthu akakati ndi wosauka ndi wopanda ndalama ndikakumvera iwe ndi ndani uli ndi chani kumangomvera munthu nake opanda paje opanda nzeru atifake ndi wandrama akulaku ine zinthu zomwe naziphunzira mmoyo naziphunzira kwa anthu onyozeka naziphunzira kwa anthu amisala otoleza naziphunzira kwa anthu osauka naziphunzira kwa munthu opemphera koma osauka munthu wa Mulungu wopemphera koma osauka okuti dziko lapansi silima mwana wa value ine namvera natchera khutu ndipo Mulungu anatani anandiyankhula mpaka napanopa ndikupanga benefit mawati amene aja ndiye munthu kumakhazikidwa pansi munthu kumakhazikidwa pansi. Nobody is too old for advice. That's all I got to tell you, my Viete. Salute. One love. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.